Obuhwezi obu burimu ebiharaani by'emyenda n'eshweta, ebyoma bya garagi hamwe na saaruuni, okubaija hamwe n'ebindi kandi byaheebwayo Omuny'ishengyero Michael Mawanda Maranga. Nk'enkora ya gavumenti ku eri okugira ngu abantu bejumbire omu mishomo ninga shi omu bintu by'emikono ahabw'okuba nibyo birababaasise eky'okubanza kuba self employed, ekyakabiri kubaheereza esente eziratunguure amaka gaabo. Honarebo Mawanda MP w'Igara East, eshonga ahabw'enki yagaba ebikozeso ebi eby'emikono n'okwenda kubutuura omutindo gw'eby'emikono omu Igara East n'okwenda kureetera eminyeeto yaatunga ebikwato ebi yaayega erikubireeba kandi erikubikozesa. Noreeba obwire obwingi abantu tibakumanya ngu ebintu by'emikono nibirungi kusinga nangwa n'omwana kumutoora kimwe direct akaza omu haaya. Obumwe omwana naaza omu haaya agaruka ahutuka kandi ashanga yaagaruka ahansi. Kwonka omwana waaba oza omu tekiniko, nk'oku orikureeba purezidenti aine omuranga gwa Skilling Uganda. Chairman w'entebe ya katano ahabwa disiturikiti ya Bushenyi Jaffar Basajjabalaba yaagamba aha buhwezi obu. Abahandiiki nibagira ngu omuntu orikukuheereza eky'enyanja akuheereza eirobo, akwegyesa okujuba, oguma noobyehiramu. Mwakireeba ekyo? Haine aha yaagamba obuhungana n'emiceere, yes emiceere noorya kwonka obu orikuheza kugirya okomaho. Ku naareeba naabashaba nku muraabitware, mwongyere kuyamba eminyeeto eri omu kyanga kyaitu omu kubutuuka, okushoma eby'emikono, okugunjuka omu by'emikono, okutunga nabo eky'okukora. Kandi mutabitunda. Iwe nkaanye nkaanye obanze okunde omurimo gwawe. Haza omurimo ogu orikukoreze gukunde ogukore n'obwesigwa. Then omurimo ogu obundi noobaasa kugureeba ab'aheeru abatarikugumanya bagire ngu tiharimu sente. Kwonka omurimo ogu gurimu sente kuba nyowe gunyoriire. Bamwe omu batwara ebyoma bayoreka okusiima. Niinyenda kumusiima ahabw'okureeba ngu naatwijuka amanya ati aba abantu nyine kubakwatiraho ahakuba haine mashini ezi turikuba nitwetenga obundi tutakaazesya. Michael Mawanda yaagaruka yaaheereza amashomero ga Igara East agarikushomesa eby'emikono ngu abeegi babaase kukora practicals. Omugani makuru, ab'ekitongore ekitari kya gavumenti ekya Heart and Hands bahaire efaakazi zirikuhika nkaaga omu woodi ya Masindika omu tauni kanso ya Kyenjojo sente z'entandikwa. Esente ezi n'ez'okuhwera efaakazi ezi okwongyera omu mishuuburo yaabo babaase kubiisaho amaka gaabo. Baamemba abahairwe esente zirikuhika 39,000 kandi esente ezi n'ez'okuhwera efaakazi ezi okwongyera omu mishuuburo yaabo babaase kubiisaho amaka gaabo. Twine puroguraamu ezi turikukora hamwe omu Kyenjojo. Nyowe nka kansara w'abantu ba Kyenjojo nkagyezaho kureba naagyezaho kururobinga kureba naafunira abantu bangye eby'enkurakurana. Nyine ebintu bingi ebi ndikukora, nyine eishomero ry'ensinganto kwonka hati nyine puroguraamu y'enfaakazi omu Kyenjojo disiturikiti. Hariyo abajungu barikwija kutuheereza akasente ak'okukozesa tukore tukurakurane omu maka gaitu. Okwenda kutunguura efaakazi ezi, aba Heart and Hands bakabakoramu ebigombe bya hamwe okubaasa kubeegyesa okubiikira nyentsya. Nyine na guruupu eyakabiri nayo eine abafaakati abarikuhika ataano na bana. Nyine guruupu ibiri kutwariza hamwe nyowe ndi chairperson w'ebitebe byona okutwariza hamwe nka coordinator wabyo. Mazima ogu atureteire enkurakurana enungi eyeratutwara omu maiso itwe nkabakyara ba Musandika. Akoze kurungi muno tusemeriirwe. Aba Heart and Hands hoona nibagabira abahingi efuka hamwe n'embibo okubyara omu byaro byabo. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire na Daniel Bingana.